Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Уӕрӕсеимӕ иудзинады, республикӕйы автономи ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы юбилейтӕ. Ацы вазыгджын бӕрӕгбӕттӕм Цӕгат Ирыстон ныридӕгӕн йӕхи цӕттӕ кӕны. Кусӕг къорды радон ӕмбырды архайдта Сергей Меняйло дӕр. Сывӕллӕтты цинӕн нӕ республикӕйы райдыдта сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампани. Хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ пайдаимӕ каникултӕ арвитыны фадат уыдзӕн 40 000 сывӕллонӕн. Цӕмӕй цымыдисаг уа сыхат фӕлладуадзӕн программӕ. Ӕдасдзинадӕй вазыгджындӕр ницы ис, уый паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ уӕлдай хатт ӕрлӕууын кодтой республикӕйы шофырты зӕрдыл. Бон раздӕр сарӕзтой радон профилактикон мадзал. Республикӕ Уӕрӕсеимӕ кӕй баиу, уый 250 азы бӕрӕг кӕндзыстӕм иуӕндӕсӕм, дыууадӕсӕм июны. Ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕвдӕм июлы та уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны автономийы егъау бӕрӕгбон. Дыууын фыццӕгӕм ӕмӕ дыууын дыккӕгӕм сентябры та сбӕрӕг кӕндзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы сӕвзӕрды 240 азы. Уый сбӕрӕг кусӕг къорды ӕмбырды, амыдта йӕ Сергей Меняйло. Планмӕ бахастой 100 мадзалӕй фылдӕр, се хсӕн равдыстытӕ, чингуыты армукъа, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, спортивон ӕмӕ интеллектуалон ӕркастытӕ, историон кинонывты равдыстытӕ, форумтӕ ӕмӕ концерттӕ. Фарӕстӕм ӕмӕ фынддӕсӕм октябры та Мӕскуыйы ацӕудзысты Цӕгат Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Уым сараздзысты ирон чъириты фестиваль. Нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕты цӕрджыты ӕмӕ уазджыты базонгӕ кӕндзысты не гъдӕуттӕ ӕмӕ традицитимӕ. Мадзал барӕсугъд кӕндзысты зындгонд хортӕ ӕмӕ кафджыты къордтӕ. Юбилейон бонтӕм мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты хъуыддӕгты фӕдыл комитет бацӕттӕ кодта логотипты проекттӕ. Тагъд сӕ сфидар кӕндзысты культурӕ ӕмӕ ахуырады кусӕндӕтты бӕстыхӕйтты ӕддаг къултыл. Сергей Меняйло бабар кодта уыцы информацийы стендтӕ ӕмӕ туристтӕ фылдӕр цы бынӕтты вӕййынц, уым равӕрын. До начала празднования юбилейных дат осталось совсем немного. Времени на раскачку у нас нет, с учетом того, что есть еще и ограниченное финансирование. Поэтому подготовка должна вестись со всей ответственностью. Данные мероприятия имеют большое значение не только для нашей республики, это событие федерального значения. Сергей Меняйло фембӕлд ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕ Софиумы архайджытимӕ Сакъоты Диана, Цорӕты Валерия, Гаглойты Лаура ӕмӕ Мӕргъиты Валерияимӕ. Ӕвзарджыты бартӕ ӕмӕ ӕвзӕрстыты цыды фарстаты фӕдыл олимпиадӕ ӕрвылаз арӕзт ӕрцӕуы Уӕрӕсейы Центрон ӕвзарӕн къамис ӕмӕ Рухстауыны министрады хъӕппӕрисӕй. 2023 азы олимпиадӕйы ӕмткӕй бӕстӕйы 80 регионӕй архайдтой 12 000 адӕймаджы. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзау Сакъоты Диана сси уӕлахиздзау. Цорӕты Валерия ӕмӕ Гаглойты Лаура систы ӕртыккаг къӕпхӕны призертӕ. Сергей Меняйло интеллектуалон ерысты хуыздӕртӕн ракодта арфӕ се нтыстдзинӕдты тыххӕй. Йӕ зӕрдӕ сын загъта ноджы фылдӕр уӕлахизтӕ. Ӕдасдзинады федералон службӕйы республикон управлени ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны таможнӕйы кусджытӕ баурӕдтой наркотикты стыр бӕрц ӕрбаласыны хъуыддаг. Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы уӕзласӕн хӕдтулгӕйы ӕмбӕхст бынаты рабӕрӕг кодтой, закъонмӕ гӕсгӕ ласӕн кӕй нӕй, ахӕм буаргъӕд. Ӕдӕппӕтӕй 2000 тыхтонӕй фылдӕр, сӕ иумӕйаг уӕз 200 килограммы. Ацы цауы фӕдыл арӕзт цӕуынц сгарӕн мадзӕлттӕ. Уыдоны фӕстӕ рахӕсдзысты ӕмбӕлгӕ уынаффӕ. Транскамы фӕндаджы дыууын цыппӕрӕм километры дон цы уадздзаг бахордта, уый дарддӕр цалцӕг кӕнынц. Ныртӕккӕ бынаты цӕуынц Ӕрыдоны цӕугӕдоны фӕд фӕивыны куыстытӕ. Бынаты кусынц дыууӕ экскаваторы, бахъӕудзӕн ма сӕ бульдозеры ӕххуыс дӕр. Дон бахордта фӕндаджы 100 метры бӕрц. Хӕдтулгӕтӕн у ӕхгӕд. Фӕлӕ ис ӕндӕр фӕндаг Алагиры уылты. Ууыл хӕдтулгӕтӕн ис ӕдасӕй цӕуӕн. Ныр цалдӕр азы дӕргъы Сунжӕйы скъолайы ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны кусджытӕн алы къӕвда дӕр ӕрхӕссы къуылымпыдзинӕдтӕ. Тӕрккъӕвдайы фӕстӕ бӕстыхӕйттӕ донӕй байдзаг вӕййынц. Ахуыргӕнджытӕ сӕхи хъаруйӕ бампъузынц хуынчъытӕ, къултӕ хъуынайӕ ссыгъдӕг кӕнынц. Фӕлӕ сӕ куыстытӕ бирӕйы фаг нӕ вӕййынц. Уавӕр тыхсын кӕны ныййарджыты дӕр. Гугкаты Иринӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Ахӕм уавӕр вӕййы Сунжӕйы рӕвдауӕндон алы къӕвдайы фӕстӕ дӕр. Фыццаг уӕладзыг донӕй байдзаг вӕййы, ӕддӕмӕ йӕ бахъӕуы къустӕй калын. Уый фӕстӕ та бӕрзонд уымӕлад ӕмӕ хъуына. Ӕмӕ ахӕм фадӕттӕ ӕрвылбон вӕййынц чысыл сабитӕ. Рӕвдауӕндоны хъомылгӕнджытӕ сӕ хӕстӕй уӕлдай ӕххӕст кӕнынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр, сӕхи тыхтӕй ныссыгъдӕг кӕнынц цартӕ, къултӕ. Дальше грибок идет, там же я представляю, что творится уже. Это благодаря ее усилиям так получается. Да, конечно, мы в год два раза с коллективом вот это все вычищаем, вот это все белим. Фӕлӕ та сын сӕ архайд радон къӕвда ахӕссы. Рӕвдауӕндоны комкоммӕ ис скъола, ахуыр дзы кӕны 270 сывӕллонӕй фылдӕр, фӕлӕ ӕрмӕст фарӕстӕм къласы онг. Сӕ уавӕртӕ нӕ амонынц, цӕмӕй ӕнахъомтӕ 11-ӕм къласы онг ам ахуыр кӕной. Бӕстыхай сарӕзтой 70 азы размӕ. Ӕмӕ кӕд бындуронӕй цалцӕггонд фарон уыд, уӕддӕр алы къӕвдайы фӕстӕ дӕр фӕстӕмӕ донӕй байдзаг вӕййы. Йӕ ныккӕнд ӕмӕ къултӕ ӕппыныдзух сты уымӕл. Мӕнӕ ацы агъуыст сарӕзтой 1956 азы. Уыди уӕды рӕстӕгмӕ гӕсгӕ хорз скъола, ахуыр дзы кодтой бирӕ сывӕллӕттӕ, ӕртӕ сменӕйы комгӕрон сывӕллӕттӕ рардӕм цыдысты ахуыр кӕнынмӕ. Бӕрӕг нӕу, кӕсӕй ӕрцыди уыцы хабар, кӕд мыййаг мӕнӕ арӕзтӕдтӕ кӕй цыди, уый тыххӕй рауади афтӕ, ӕмӕ зӕххы бынӕй дон хъарын байдыдта, нӕ подвал хиуӕдӕй херӕнмӕ алы аз дӕр йедзаг вӕййы донӕй, къӕвда рӕстӕджы та мӕнӕ не стадион байдзаг вӕййы донӕй. Фарон ныккӕнды сӕвӕрдтой донцъирӕн, фӕлӕ донӕлхъывдадӕн нӕ бафӕрӕзта ӕмӕ басыгъд. Ныр сӕ хъӕуы ног донцъирӕн балхӕнын. Ӕппӕтӕй фылдӕр дон бакӕлы хӕрӕндон ӕмӕ райдиан скъолайы бӕстыхаймӕ. Арӕх сывӕллӕттӕн сӕ къласӕй хӕрӕндонмӕ бацӕуӕн дӕр нӕ вӕййы донымӕ цъыфы аххосӕй. Цӕрджытӕ иумӕ дыууӕ хатты сӕ хъаст нӕ бахастой бӕрнон куыстуӕттӕм, фӕлӕ уавӕр ныры онг дӕр нӕма аивта. Уӕвгӕ скъолайы лыггӕнинаг фарстатӕ бирӕ ис. Ацы скъолайы ныййарджытӕ фыстой министрмӕ Элла Майрбековнамӕ фыстӕг, мӕ дзы куырдтой ног скъола, уымӕн ӕмӕ ацы скъолайы нӕй хӕрӕндон, нӕй дзы спортзал, актовый зал дзы нӕй, фӕлӕ алы ныййарӕджы дӕр фӕнды мӕ йӕ сывӕллон ахуыр кӕна ног, рӕсугъд, аив скъолайы. Фарон сӕрд скъолайы заууат уавӕртӕ хынцгӕйӕ дзы нӕ уыд сӕрдыгон лагерь дӕр. Уавӕр афтӕ рауайдзӕн, уый иууылдӕр ӕмбӕрстой, зӕгъы скъолайы директор. Цӕрджыты фӕнды, цӕмӕй хъӕуы фӕзына ног скъола, кӕнӕ та ацы ахуыргӕнӕндонмӕ бӕстонӕй базилой, аиуварс кӕной ӕппӕт лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр. Гукаты Иринӕ, Кцойты Тамила, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хӕрзад ӕмӕ пайдайаг хӕринаг. Скъолайы ног меню федтой 45-ӕм гимназы ахуырдзаутӕ. Ныр сӕ хӕрӕндоны уыдзӕн насӕй хъӕрмхуыпп, карчы фыдимӕ тефтелтӕ, лазанья, адджын хъӕбынтӕ, къӕдор, балджын, пудинг, хъӕдур. Фӕсхӕрд та сӕлдӕг. Хӕлцады бӕрц специалисттӕ снысан кодтой сывӕллӕтты кар хынцгӕйӕ. Ног меню фӕзынд сӕрдыгон лагерьтӕ куы скуыстой, уый фӕстӕ. Ныртӕккӕ дзы сывӕллӕттӕ кӕнынц райсомы ӕмӕ сихоры хӕрд. Ног хӕринӕгтӕ бацӕттӕ кодтам ӕмӕ сӕ ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй сӕ фенӕм, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цӕуынц, нӕ цӕуынц. Ӕмӕ сӕртӕккӕ ранымайдзынӕн, цавӕр хӕринӕгтӕ сты, уый. Уый фыццаджыдӕр скодтам тефтели карчы дзидзамӕ насӕй. Стӕй бацӕттӕ кодтам итальянаг блюдӕтӕ лазанья, ньокки, стӕй ма скодтам хъырхуп насӕй хъырхуп, стӕй ма скодтам пудинг ирон фӕлмӕн цыхтӕй. Мӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, мӕ сӕм мах кастыстӕм, куыд сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, нӕ цӕуы. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ куы цуа, уӕд сӕм мӕнӕ фыццаг сентябрьмӕ дӕр, цӕмӕй менюмӕ бафтауӕм, уый тыххӕй. Абон нын цы пудинг радтой, уый уыдис конд творогӕй мӕ йӕ уӕле ӕркодтой иу гыццыл варенье. Мӕ хӕдзарӕн хуызӕн уыди, мӕ уыди хӕрзад. Ахуыры аз кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ скъоладзаутӕн райдыдта сӕ уарзондӕр рӕстӕг. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ хъуамӕ арвитой пайдаимӕ. Ахӕм у сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанийы сӕйраг нысан дӕр. 40 000 сывӕллоны ацы аз баулӕфдзысты республикӕйы лагерьты. Се хсӕн Запорожье ӕмӕ Белгороды областы сабитӕ дӕр. Фыццаг фӕлтӕртӕ ныридӕгӕн кусынц. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Цы хъӕуы, цӕмӕй сывӕллон йӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ ирд ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй арвита? Фыццаджыдӕр ӕмгӕрттӕ, ног хӕлӕртты ссарӕн ис сывӕллӕтты лагерьтӕм. Уыимӕ ма лагерь дзӕбӕхгӕнӕн куы уа, уӕд та йӕ пайда дывӕр уыдзӕн. Центр «Солнечная Осетия» суазӕг кодта сывӕллӕтты фыццаг фӕлтӕр. Бацӕттӕ сын кодтой тематикон сменӕтӕ. Зӕгъӕм, ӕрыгон патриот. Йӕ фӕлгӕты фӕсивӕдӕн аразынц лӕгдзинады уроктӕ, рӕзын сӕм кӕнынц фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у ирхӕфсӕн программӕ, цымыдисаг дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ хъӕзтытӕ. Се руаджы сывӕллӕттӕ хъазынц ӕмӕ ӕмхиц кӕнынц спортмӕ. У нас есть середина площадки, где становится база. Ставится база, и задача каждой команды захватить эту базу и удерживать его на протяжении 5 минут. Детям это помогает для развития не только силовых и скоростных качеств, но также помогает развитию умственной активности, ведь нужно как-то удержать базу на протяжении 5 минут, когда все время хотят захватить ее соперники. А веревочный парк у нас тут 8 станций, которые в дальнейшем мы планируем увеличить. Ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕм ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц концерттӕ, дискотекӕтӕ ӕмӕ кинонывтӕм. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм мадзӕлтты руаджы сывӕллӕттӕ сӕ телефонтӕй фӕиппӕрд уыдзысты. Рӕстӕг ӕрвитынц пайдаимӕ, уыимӕ афтӕ тагъд цӕуы, ӕмӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕнынц, зӕгъынц сывӕллӕттӕ. Здесь нахожусь уже 7 дней. Лагеры дӕн ӕвдӕм бон, мӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг цӕуы, мӕхицӕн бирӕ ног ӕмбӕлттӕ ссардтон. Рӕстӕг тынг тагъд цӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕппынӕдзух архайӕм алыхуызон мадзӕлтты, хъӕзтыты. Тынг райгонд стӕм, иннӕ аз дӕр ӕнӕмӕнг ӕрбацӕудзынӕн. Центры уӕлдай ӕргом здахынц дзӕбӕхгӕнӕн процедурӕтӕм. Уый тыххӕй фарон ам фӕзынд ног сӕрмагонд корпус. Ис дзы массаж ӕмӕ физиотерапийы кабинеттӕ. Кусынц куыд ног, афтӕ советон рӕстӕджы уагъд ифтонггӕрзтыл. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм гӕнӕнтӕ иу поликлиникӕйы дӕр нӕй. Пайда у уӕрхӕджытӕ, рӕуджытӕ ӕмӕ бронхӕтӕн. Сменӕмӕ сывӕллон ацӕуы 30 процедурӕйы бӕрц. Сывӕллӕттӕн уарзондӕр процедурӕтӕй иу та у цӕххы Релакс для детей. Они Ацы архайды руаджы се уӕнгтӕ ӕмӕ сӕ буар баулӕфынц. Сӕ зӕрдӕмӕ ма уый тыххӕй дӕр цӕуы, ӕмӕ процедурӕйы рӕстӕг кӕсынц мультфильмтӕм. Сывӕллӕттӕ рӕстӕгмӕ ӕрцӕрынц ӕртӕбынатон уаты. Ам сын ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр: химӕ зилӕн бынат, кабинеттӕ. Хӕрӕндоны та раздӕр ӕййӕфтой къуылымпыдзинӕдтӕ, фӕлӕ дзы 2 мӕйы размӕ сног кодтой кондадон цехтӕ. Бауагътой хъармгӕнӕн хызӕгтӕ, баивтой бӕстыхайы сӕр. Ныридӕгӕн аив ӕмӕ ӕнцонвадат уавӕрты сывӕллӕттӕн фынгтӕ ӕрӕвӕрынц боны фондз хатты. Комплексное, полное, полноценное питание, утвержденное Роспотребнадзором. То есть дети получают и завтрак, и обед, и ужин. В промежутке между обедом и ужином у них полдник. И обязательно второй ужин, мы его называем сонник, где дети получают кисломолочные продукты перед сном. То есть мы проработали новое меню, мы буквально его запустили с началом этого сезона. Пока жалоб нету, и, надеюсь, их не будет. Иу сменӕ ахӕссы 18 боны. Уыцы рӕстӕгмӕ сывӕллон ацӕуы ӕппӕт дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Иннӕ фӕлтӕрӕн та бацӕттӕ кодтой ноджы уӕрӕхдӕр программӕ. Сывӕллӕттӕ бакусдзысты цыбыр кинонывыл, радзурдзысты сын режиссер ӕмӕ монтажеры куысты сусӕгдзинӕдты тыххӕй. Дальше параллельно с этим будет проходить также «Юный патриот», где дети получают азы, навыки, знания по военно-патриотической подготовке. Будут различные мастер-классы и центры военного патриотического воспитания. Также Кванториум планирует к нам приезжать. То есть программа насыщенная, дети не будут сидеть ни на одном месте, у них будет постоянно что-то происходить. И, как говорится, для вечером будут ложиться спать очень крепко. Сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампани ӕмткӕй аххӕсдзӕн 400 сывӕллоныл. Хицӕн сменӕ байгом кӕндзысты Черниговы районӕй сывӕллӕттӕн. Алы сабимӕ дӕр уыдзӕн бӕстон цӕстдард. Ахӕм фӕлладуадзӕн рӕстӕг сывӕллӕттӕ бӕлвырд никуы ферох кӕндзысты. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Транспортон фыдбылызтӕ ма руадзын, фӕндаггон змӕлды фӕткхалджыты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын, адӕмы цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын. Ахӕм нысанимӕ профилактикон мадзал сарӕзтой паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Уыдон хӕдтулгӕты хицӕуттӕм фӕсидтысты, цӕмӕй фӕндӕгтыл къӕрцхъусдӕр уой, талынг афон уӕлдай тынгдӕр кӕсой фӕндаггӕрӕттӕм, ӕдасдзинады ронӕй сӕхи ӕнӕмӕнг бӕттой, сывӕллӕтты сӕрмагонд креслоты ласой ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, уымӕй тагъддӕр ма цӕуой. Специалисттӕ ма шофырты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, сӕхиуыл ӕгӕр куы уӕндой, ӕнӕхъӕугӕ тагъд куы скъӕрой хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ фӕндаггон фӕтк куы халой, уӕд уый ӕвзӕр фӕстиуджытӕм кӕй асайы. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ шахмӕттӕй Цӕгат Ирыстоны гом лигӕйы фыццаг турнир. Архайдтой дзы 100 спортсменӕй фылдӕр Уӕрӕсейы алы бынӕттӕй. Се хсӕн ӕртӕ гроссмейстеры ӕмӕ ӕртӕ ӕппӕтадӕмон дӕсныйы. Алчидӕр дзы ахъазыд 11 партийы. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг кодтой алыхуызон категориты. Райстой кубоктӕ, майдантӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Мы будем впредь стараться проводить такие турниры и, может быть, будем привлекать еще представителей других регионов. А вообще у нас в планах это, чтобы турнир приобрел статус этапа Кубка России. Октябрьскӕйы ацыдысты гом ерыстӕ аивадон гимнастикӕйӕ «Сабырдзинад сывӕллӕттӕн», зӕгъгӕ. Архайдтой дзы 150 адӕймаджы. Се хсӕн Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы ӕппӕт районты минӕвӕрттӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой алы кары спортсменкӕтӕ. Ӕппӕты кӕстӕртыл цыд 4 азы, хистӕртыл 12 азы. Турнир у ӕрвылазон, баст у сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтадӕмон бонимӕ. Мах на выступлении цӕттӕ кодтам 2 мӕй. Ӕмӕ ӕз тынг фӕхудтӕн, куы райстон дыккаг бынат. Ӕз ахуыр кӕнын гимнастикӕ 6 азы. Ӕмӕ мах абон райстам дыккаг бынат. Абон ӕз ноджыдӕр выступать кӕнын. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.